Wielka miłość. Pani, tchnęłaś w te mury życie i piękno. Gdyby Elżbieta była w Krakowie. Spotkanie z tobą było dla mnie zaszczytem. Liczę na to, że jeszcze kiedyś się zobaczę. A gdzie książę? Ciężko ranny. Co mówią medycy? Rana niewielka, ale powaliła księcia. Proszę cię, Olgierdzie, nie daj się pokonać tej walce. Wspaniała kobieta. Piękna, odważna, mądra. Elżbieta, nie kryj rozpaczy. Też kiedyś byłam ciężko ranna. Chciałabym mu jakoś pomóc. Płacz. Przy mnie możesz. To list do mojej babki. To istny cud. Ten amulet to był dar od przyjaciela. Choć każdego dnia jesteśmy od siebie dalej, Elżbieto, gwiazdo moja zaranna, to jednak jakby bliżej. Świecisz moim sercu jaśniej niż słońce, a od tego blasku gorąco się robi, choć wokoło zima. Twój brat zawsze jest taki zadziorny? Przy tobie jest taki łagodny, że go nie poznaje. Wybacz, panie, król nie może cię witać. Wielka żałoba na zamku. Kto umarł? Tym bardziej, że książę Olgierd umiera. Ciężko mi wyjeżdżać, kiedy widzę cię bez siły. Daj, panie, wieczny odpoczynek duszy Olgierda. Wystarczy mi jedno twoje słowo. Nie zdążyłem. Zatem wyjeżdżasz, książę? Przed świtem. Teraz ostatni raz się widzimy, nim wyjadę. Kiedy miała go przy sobie, czuła, jakby wszyscy, których kochała, byli obok niej. Dzięki niemu nie czuła się samotna. Ale najmłodsza Jadwiga ma męża. Nie pochwalasz tego? Miałam nadzieję, że... żebyśmy mogli jeszcze kiedyś spędzić kilka chwil razem. Zdawało mi się, że jestem panem własnym. Bardzo się o niego troszczysz. Nie ma nic zdrożnego w chrześcijańskim miłosierdziu. Pamiętaj, kim jesteś, Elżbieto. Serce czuję, choć rozum nas dzieli. Błysk twoich oczu odtwarzam w pamięci. A przecież tak dawno już go nie widziałam. Wspomnij mi uśmiech, głos. Gdzie jesteś najmilszy? Chcę słyszeć tętent koni przed zamkiem. Niech ktoś wreszcie krzyknie. Synowie Olgierda mogą przybyć chrzest dzięki tobie. Niczego bardziej nie brakuje. Babka Elżbieta cierpiła z tęsknoty do twojego ojca. Bóg mi cię zesłał, żebym się też szczętnie rozpadła. Należał do mojej babki. Poganina ci zesłał twój dobry Bóg Elżbieta. Ten obraz zabiorę ze sobą. Będę go nosił w sercu.